Kadokave aphan sitame arni kangsam akardom. Video chengche aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an sitame lang-iktha, lapen ladak neli nangpaklangji ason nanglitum sitame munthi pamera, lang pamera, labangso ahormu kopuson, kopi ahormu, lapen amen koson pu kachini thekji aphan nanglitum kadokave sitame comment section along comment nangpi aphan sitame choningrilo. Lapen pini neli nanglitum aphan nangpaklangji lake ison arikang ahormu, labangso arikang ilitum Karbi Anglong anampi namdur along dopik, lapen labangso arikang unique pik, lapen labangso arikang kopine ison bak e-ok epran aphan me tahaiji ma, mesenji ma pu non along ke kethek kere adin akai pusi ilitum kadokave sitame munthi rap pelonang. Video kelang kadokave atum aphan sitame choningrilo, like isi pi-iktha, lapen pini henlo labangso video kelang chenglo pulote nangli subscribe iktha, lapen follow iktha. Neli Instagram along sitame nanghumri dun iktha, lapen kaprek kaprek nanglitum pen kachethan rapji aphan nanglitum kadokave pen sitame kachepachoi, bidi suri kachepachoiji aphansi neli ning thelon te ajir pading nanglo. Pini a-video pen nanglitum chenglonang. Pini a-topic mate nanglitum aphan nangpaklangji ason labangso vlog pen ajok ilitum munthi rap pen nangpo ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong arlo kedo ison arikang nanglitum kadokave sitame chini tahaiji. Labangso arikang amen ake-ongpi atum kipu ma nelitum aphusar phisar atum kethan ke Jintarlong, kalente Rikang Batelong pusi nangthan. Si labangso Rikang Batelong arikang koson pu neli nanglitum aphan nangpaklang ingtung. Nangpaklangji aphan neli penang arni penlo chesik, si arvo ke lahenlo, Rikang Batelong pu thanghon. Labangso arikang nanglitum ahember hemthak mate hemkom hemrai anampi namdur ajo tame ake-ongpi doji. Si labangso arikang along neli penang an tuklo, tukdet pen neli ketheklong ke lahenlo. Nanglitum lang-iktha, unique pik kedo. Ejak atum ahom atum kipu ke eksomukhi pusi nura amonit ke nangpo amen chini ong ma lata eksomukhi pu kipu ke la phurui dopik amatsi eksomukhi pu tha. Ladak ko-an mate arong the ong lapen arta do ong aphurui ong onglo. Non ladak kadokave penang an aphurui do, neli phurui si so si aphurui kedo ta labangso arikang longlo, sitame pini neli kelong abang ke la-an ave, kadokave ladak phokep bak arikang, labangso arikang aphurui do. Si aphurui kedo boron nanglitum ta lang-iktha. La adim memedet arlong dokok amatsi aphurui la-an avedet sitame aphurui dopikpik labangso arikang, Rikang Batelong pu nanglitum adung arai do tahaiji. Si nanglitum ahavar labangso arikang aphan amen ke-ir kopusonlo, neliphan nangthan nangpachini-iktha comment pen ajok lapen labangso arikang apholong mate la phurui abang asabo kedok lapu yate kali sitame kopine ahuvat ave ason lang-e ta nangnak. Kecho kecho nodak tahaiji mene mena sitame edak atum kipu ke lahenlo, gastric aphan mesen pu hai mensek akeso aphan labangso arikang apholong me pusi bang achethan tap tahai sitame nanglitum cho-ik deri, neli nanglitum aphan nangpaklar kangtung ke lahenlo labangso chini pameme pulo tangte ajat arikang, ajat ahan ason sitame cho-ik deri, si labangso arikang apholong sitame nanglitum cho-ik deri. Neli ne chomat chomat bom sitame non neli ladak pholong isi labangso arikang lo ne chomat. Kehu ta do lapen kedok jok ta do, kelang ta do. Sitame e-ok epran aphan memedet tahai ne me tahai ne chini lahenlo pholong ke neli ladak pensi aphurui ladak pensi enlo. Si nanglitum sitame amen koson lahenlo neli non kachini ingtung ke nelitum aphusar atum Rikang Batelong pusi pulo. Ante nanglitum along akaprek amen ke-irthu jongsi dolang pulo tangte neliphan than nangpachinitha. Ante pini ilitum Karbi Anglong arlo anampi namdur along kedo ador kesopik lapen kelang meme ason ason ilitum kachinine pinpin arikang rinui lapen athengpi thengphrang nangpaklang ke la-an henlo. Kaprek apor kaprek a-video pen itum chetong thik lonang. Pini aphan abang ke ante la-an let ington-ik kok lonang. Dome thakme.